guys, welcome back to my channel. Di video kali ini aku bakal bikin squishy guys, karena lumayan ada yang request. Retro dari channel dan Raina Raskia Dava. Nothing further ado, let's just get started. Question yang pertama yaitu gunting squishy, dan aku nggak bakalan pakai license squishy. Aku bakal pakai homemade squishy aku. Sini lah makan sendiri. No. Gunting squishy aku bakal pakai homemade baby. Oke. Awas. Dan aku ini guntingnya. Let's gunting. Ayo gunting. Ini udah ada defectnya. Bagian defectnya dan aku bakal gunting. Bam, bam. Iya, gunting deh. Oke, begini aja. Next question kedua yaitu rendam squishy dan di air, dan ini aku pakai jumbo onsen juga. Maaf aku nggak bisa kamerain, dan aku cuci dulu ya. Dan aku udah cuci ini dan aku udah keluarin semua airnya, jadi nggak bakalan berceceran di kasur. Dan ya. Next question ketiga, taruh squishy di luar. Aslinya udah ada squishy yang aku taruh di luar, dan udah aku taruh di luar ya. Dan ya, nanti di akhir video aku bakalan nunjukin ya. Question keempat, gigit squishy selama 10 detik. Dan aku bakalan pakai ini. Aku juga mau. Nah, ini aja ya, Mbak. Aku yang strawberry. Yeah. Asin. Kayak nggak enak gitu, gimana gitu? Oh yucky, oh my gosh. Next, question kelima, injak squishy. Aku bakalan injak ini tofu ikan squishy. Aku nggak begitu tahu namanya, tapi aku namain sendiri. Ini tagnya jelek banget kan? Enak. Yuk kita injak. Aku bakalan kamerain kok. Jadi aku bakalan taruh di sini. Aduh. Maaf ya guys. Dan ini squishy-nya. 1, 2, 3. Iya, gepeng. Iya, squishy-nya gepeng. Mungkin nggak kelihatan dulu. Ini dia. Next question itu taruh squishy di atas kepala sambil jalan. Kamil ya? Enggak. Cepetan. Oke, aku bakalan taruh di sini. Aku bakalan kamera. Dan ya. Dan aku bakalan pakai. Nah ini homemade bakery juga. Maaf kayak aku curang gitu. Oke, yuk. Pakai yang ini. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yeay, nggak jatuh. Alhamdulillah, tidak jatuh. Oke. Next question is cetekin squishy. Dan ini taruh squishy di atas kepala sambil jalan tuh kredit. Pertanyaannya tuh kredit baik. Questionnya itu kredit by Keira Charma, dan kalian jangan lupa subscribe channel mereka juga. Dan yang ketujuh juga sama, itu cetekin squishy, dan itu juga made by Keira Charma. Aku bakalan pakai Hello Kitty cream puff. Yang pakai satu, sama yang kedua aku bakalan pakai Jumbo Onsen Burger. Sama 10 detik ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Next question is dudukin squishy. Ayo kita dudukin dan tenang aja, aku juga bakalan ngerekamin. Aku bakalan pakai jumbo red strawberries. Ini bukan belum I love strawberry ya. Walk away. Dan kita dudukin selama 10 detik juga. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dah gepeng di sini bagian gepeng. Ayo kita kembali lagi ke tempat kamera. Aku merekamnya nggak pakai kamera, aku pakai tablet, bukan pakai HP ya. Next question is teriak I love squishy. Itu tantangan paling memalukan bagi aku dan aku buang I love squishy. Itu tantangan paling memalukan bagiku. Ya. Last question is hujan squishy. Tunggu, maaf ya. Hujan squishy. Tunggu ya. Dan 1, 2, 3 go. Oh my gosh. Tantangannya I really wanna say no. Jumbo sekian dulu. Oh ya, aku mau ambil squishy yang ada di luar. Maaf ya. Di luar. Tunggu. Nah, aku bakal ambil squishy yang di luar. Dan ini masih ada. Soalnya aku taruh di depan rumah sini, bukan di jalanan. Dan ayo. Ya, tuh aku tutup dulu. Tunggu. Iya, emang nggak nyala. Adik, maaf ya. Oke. Sekian dulu video dari aku, dan coba kasih big thumbs up, comment, share, and subscribe.